Yek salaicha Singi Laioikhraba Thawai Singi Maphamda Thabum chupna Pangthokhadaba Langban Chara tambagi Thouram ngasi Lainingthou Sanamahi laishang da Pangthokhre Lainingthou Sanamahi Temple Board na sinduna Pangthokhiba Thouram aduda mamang segi Mei gitang ahumdagi thorakhiba irang asida Manipuri aputpa saktam ngaknanabagi damak Thawai na pontha pikhraba thauba Singi Maphamda irat isongi loinana haikaleka tamkhi Thouram aduda amaibana anam athau kokpagi laishon Thouram Pangthoklaba patung penagi teng tharol sakhi Masige iroinana tongan relief camp ta leiba angangsingna thangi thogal pangthoktuna athoba singi mafamdai kai khumna bodki madugi matung Laioikhraba Thawai thobi singi mafamda Langban Chara tambagi hekat lekat tambaga loinana tara luklen katuna Langban Chara tamki Thouram aduga mari leinana Lainingthou Sanamahi Temple Board ki member secretary Maishnam Sivadata Luang hai ngasidagi hauraga thabum chupna Langban Chara tambagi Thouram asi pangthokani Langban tha manung da Laioikhraba singi mafamda ikaleka tamduna lakpagi saruk amoina Lainingthou Sanamahi Temple Board ki thau puba madi tongan laishang kaya gi lujingba singna kupna khanaraba matung mamang saigi me gitang ahum lagi haurakhiba irang asida laikhiraba thaubi singi mafamda ikaleka tamba si mathau tai haina khanbadagi mamang saidagi hauna thaubi singi mafamda Langban Chara tambagi Thouram asi pangthokpa hauki Langban Chara tambagi Thouram pangthokpa sina hinghauriba thawai singda panggal thona happy haibagi thajanaba leirakli board asina pangthokpa Langban Chara tambagi Thouram asida laikhiraba thaubi chama kunrongi maming matha fanglei karingba chitha nanthauba yaurabasu waraubidana LSTV da pawpibiu haina sibadatana makhatana fongdokhi Relief camp da leiriba angang mayam sikse akhoi Lainingthou Sanamahi Temple Board na pung isei jagoi thang ta na singba mayam ama tambiraga lai madugi tambibadugi mahi duna ngasidi lanjina saitheng phangdana lanjena raga leiraba isa sing mayam duna adugumba Thawai katkraba adugumba lamdam sigi yellow group sikannabagi namak Thawai katkraba athobi singi Thawai do aduna Langban tha lakpada moida adu haikaleka tambagi Thouram asida moibu ikai khumna unnabagi namakta akhoi sawung relief camp gi angang mayam Relief camp da leiba angang sing thang hairakta ngasidi thang gi thogol tawraga adugumba Thawai sing adu ikai khumna budkadori loinana akhoi gi lamboi khonang khong da leiba relief camp da leiba angang sing mayam pung tambigi baduna ngasidi pung gi solomda moina mang tharaka na ngasidi adugumba Thawai sing adugi mafamda akhoi pung solom pangthoktana akhoi thogol tawdori aduna laksaningi se akhoina adugumlaba akhoi gi yellow group sing asibu kannabagi namakta Thawai thakraba adugumba mafamda akhoi na haikalaka tammise chumna tamba nataba akhoi da ena apunmagi pangalama thauna ama la kanda tungda la kadoba sing punamak thengnaminaba ngamba taibang sem mapuna pinabirasanu haiba adugi thawjal do ne akhoi ngasi nijari